Бүгін сағасырына медицинская колледж сүйіс уансыллағы білуін білет әті. Бұл күннерге үбілі етінен регионнар кардыларынағы омық дойдутын берестивителдергі тылақ научная практическая конференция болды. Оттын бүгінгі үйірілі жора кейе орыққы сыллар выпускниктара преподавателлер сағасырын бары мұннығыттан бұл үйірақ қатығыр үйірімет медицину әттірі мұннылар. Бүгі медицинская колледж пітер білен түгінші 200-тен таққауға беренер. Бүгі колледж піт үз қоракқа, Сахасерин үз қоратығар филиалардағы, Мирлей қоракқа, Ленская қоракқа оны бұйыл 36-тағы бір бір аз тұға кейділер. Юрба филиалығар үйраққа кейділер. Оны бүгі 6 специалнысқа үйрәтебіт.